Что
жарқырар ай мен бүліштің. Сағынты башқан қауызын, мен деген ару көктеммін. Жайнатып гүлін даланың, сайратып жырын бабаның. Тіршіліктің тұтқасы, мен деген наурыз жылбасы. Күн менен түн теңелді, гүл мен жерді жайнатып. Гүлдендірем мен енді, жайнатамын гүлгүлді. Сайратамын бұлбұлды, мерейлі жұрт тойласын. Мейрам етіп бұл күнді. Наурыз халқымыздың асыл мұраттары, салт пен санамыз. Наурыз ата мұрамыз. Қасиетті қара қазан, тіршіліктің тірегі, бір өзіңнен қуат алған барша жанның жүрегі. Ол бар жерге құт береке мол болып, тірлік бірлік жұбын жазбай жүреді. Қара қазанын тасытқан, ұрысы мен дәулет асқан, берекелі шайы келі, жыр сыйлаған, нұр сыйлаған, жаңа күндеріңіз құтты болсын. Тілекке ораған болашаққа хатымыз бар, жер ошақта сөнбейтін отымыз бар. Әз наурыздың қасиет келген көжесінен, о ағайын, бәріңіз дәм татыңыздар. Добрый день, дорогие уральцы и гости нашего города! Наурыз! Благодатное время равноденствия! Здравствуй, Наурыз! Здравствуй, доброе время вдохновения! Наурыз – елдесі биек елдіктің, іргесі сөгілмес бірліктің, ырыс пен ынтымақтың мерекесі! Thank you.
Атыраудын арасындагы улан кайыр алкап көшпөндө казак элинин багзыдан бери мекен эткен ата консу. Кар далада шөккөн таштай козголмаган казак калкы узак тарыхында не көрмөдү? Сууга да батты, отка да жанды, тири калды, куруп кетпеди. Оңтүстүк пен шыгыс, солтүстүк пен батыс арасындагы жол айрыкта казак даласы әлімсақтан бери бабырдан бейбарысқа дейін, елтеніштен шоқанға дейін тәнекерлік етті. Замана дүркін-дүркін жаңарып, тарих толқыны тербет, терең ғасырлардан тамыр тартқан теңдік пен татулықтың бесігі, ақ жайықтың алабы, тарих көші сенің төріңе туын тіксін. Елдің атын ер шығарған қашанда, олар сақтан саз кешіп, түн бата жүріп, қан кешіп, азаттықтың әні үшін, бостандықтың таңы үшін, ұрпақтардың бағы үшін қырқадан шығып қол бастаған, атқа қонып, ел қорғаған ерлермен бірге ақ сауыт киіп болаттан, тапсырма тағып күмістен, алтынмен зерлеп шашпауын, арғымақ мінеп арулар, еркіндік үшін елінің айбалта болып сілтенді, жарағынан кек тамып, тыныштық бастан ұшқан күндерде намыс өртеген мар тұлғалармен бірге ұлы даланың алтын ханшайымдары да тарих жадында жарқырай бермек. Ұшқан құстың қанатын жүгірген аңның тұяғын тоздырған сайын далам бүгінде қыран жерінде ұлан ойнаған киелі бесігім, жаны жамандықтан қашық, шағы қашанда ашық, шат көңіл жомарт халқым. Ырыс алтын тымақ, татулық түбі береке, есімен шалқып, рызығын тасып, бағын жанған заманда тарихтың керуен көші айналып төсіңе оралды. Біз туған ел, туған жер деп жанын пида етер елдің баласымыз. Менің қазақ елі атты ұлы анам, қазақ халқы атты ұлы әкем бар. Осы екі бірдей ардағым аман болсын деп тілеймін. Ассалаумағалейкум, әз Наурыз. Ер жаһанда тер самалға өткізіп, жұрттың аузын аққа жеткізіп, нұр тамшыларын аямай төккізіп, қиындықтың бәрін келер жылға өткізіп, Самарқанның көк тасын жібітіп, Жайықтың көк мұзын ертіп, аш жүректерді мейіріммен үгітіп, жеті қат жер астынан балқытып, жыл құстарының әнін шалқытып, жетісуға жасылдан көйлек кигізіп, Сарыарқаны самал желге сүйгізіп, Алатаудың төбесін көкке тигізіп, Қаратауға құт берекені үйгізіп, жеттің бе әз Наурыз? Thank you.
Бүгінгі күн бас мейман төрегесі, достық пенен ізгілік берекесі, Наурыз көктем көрге шық жылдың басы, түркілердің ең басты берекесі. Bar mekan
dermen Yere jürsün sonundan Taktiliudun jolunda Samal sosun alından Al odurs kodmasın Kudalarga barayık Barın bedel salayık Batayına jengene On koltuktan alayık Berenin şapan jabayık Jolun istep kalayık Özge kazan kamaşı Bala da jatar Sonuna Айналайын қарағым, алтыным ай. Ақ жүзіңді көргенде балқыдым ай. Көрмегелі көп айдың жүзі болды. Есен аман жүрмісің, жарқыным ай. Жібекжан, егер осы сәтті қош көрсең, қолыңды алма қойым бар. Асығыс болсақ та ат үсті болмай.
Kadırmen dağayın. Merekeleriniz kutlu olsun. Kut bereke darısın. Orpaktarınız aman bolup, özlerin ansağan armandarınızga jetüge, yelimizde tınıştık, birbirçilik, tatulık, mängü oluğa, mängülük yelge bastağan adamlarınız kutlu olsun. Уважаемые западно-казахстанцы, гости города, поздравляю вас с великим праздником Наурыз. Наурыз – праздник равноденствия. На Востоке Наурыз символизировал не только наступление Нового года, также это было праздником добра, взаимопомощи. Сахнада халықаралық Серпер Жұбанов көктемі фестивальдарының лауреаты Ғарифолла Құрманғалиев атындағы Батыс Қазақстан облыстық филармониясының Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрі. Оркестрдің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Еркін Нұрымбетов. Құрманғасының күйі Серпер.